Sakay ka dito, oh. Sakay ko brum-brum mo. Sakay, Ang ganda-ganda. Ano? Yan, sakay, brum-brum. Sakay! Sige na. Sakay ikaw. Akyat, akyat. Akyat. Sige. Sige. Kawawa naman. Baliktad. Doon, oh. Sakay ikaw doon. Sakay na ikaw, brum-brum. O, sayo na lang. Shake your booty on the dance floor. Yeah, bilis. Low, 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 low. Ang pangit. Low, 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 low. Apple bottom, jean, boots with the Sakay na fur. ikaw sa brum-brum. Sakay na. Balik pa rin natin. Pakita mo kay De. Ay, galing-galing nga marunong naman pala eh. Lobat ba? Lobat yung brum-brum niya. Ay, mapakan niya eh. Uy, Sakay, sakay. Ulit, sakay. bitin daw eh. Toink. Aray, nipit mo ako eh. Sana. Wala na, lobat na. Wala na talaga. Sana. Sana. Sige, takbo. Napakan niya. Naroon din siya umapak eh. Uy. Tama. Dance ka na lang. Dance na lang siya. Apple bottom jean, boots with the fur. The whole club looking at her. She hit the flow. Next thing you know, sorry got low, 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 low. Ang pangit naman yan. Pangit naman sayaw yan. Yan, papakita mo sayaw kay Demo. Apple bottom jean, boots with the fur. The whole club looking at her. Parang bakla. Ano yung damit niya? Damit niya, mamita. Ano yan? Ha? Ayun. Yan. Eh, hindi na tahian. Ay, kawawa naman. Ulit kami. Tawa. Pinatay. Wala na. Maingay. Maingay. Baba na dyan, baba na. Baba ka na. Baba na ikaw, baba. Baba ka na, dance ka naman. Baba na. Dance naman ikaw.